Second, Second, tá an pointe faighte aici agus tá an buzzer buailte! Cad é mar chríoch ar an gcluiche agus tar éis 8 n-iarracht sula raibh ar shé cinn acusan, tá siad tagtha isteach ón bhfásach. Faire ar an seans buailte isteach siúd i dtreo an chúil agus thairis an trasnán agus sin pointe aonair an-mhaith. Isteach go dtí Gillian Joyce, siúráilte glan sa báide agus cad é mar bháide ag an gcaptaen Annette Clarke. Valerie Mulcahy anois, imreoir idirnáisiúnta sacair, ní haon náire uirthi na ciceanna pionóis, an beart déanta an taobh céanna don tarna babhta. Agus tá bean laistigh anseo, deis iontach ar chúl, ach tá an báide faighte. Tá arís an-chuid spáis anseo, isteach go dtí Mulcahy, seans ar chúl. Chuir sin líon go paiteanta an ceann san, an bheart chéanna déanta inniu, cad é mar thosach do Chorcaigh. Laistigh, sí seo bean an chúil, tá sé déanta aici, a gharsúin! An-chuid ar an spáis, cosantóirí meallta amach i dtreo na gcliathán i gceart na tosaithe. Seo é an seans! Agus críochnaithe go paiteanta! Dul isteach agus tá cic saor meallta aici. Ana-dheacair greamú a chur isteach uirthi seo, tá sí chomh sleamhain agus chomh tapa. Agus faighte aige Ciara O'Sullivan i mí an chúil, isteach arís anseo, seans ar chúl, ah ní chreidim é! Tá sé faighte aige Lynn Scally! Os comhair an chúil agus tá sé déanta arís aici. Anso do Bhleá Cliath tá an aire thar a bheith scaoilte, Carla Rowe! Neadaithe íseal! Fós ann, ag casadh siar, báide! Goldrick ar ais isteach ansan, tá sé faighte!